into ingenako ukuyivotela ngokuyixhasa okanye ukuyikhaba. Lo mthetho umtsha uceba ukuthathwa kwamandla kwiibhodi zoomasipala ezijongene nokucandwa kwemihlaba asiwe kwiofisi yomphathiswa oza kutyunjwa. Nangona abanye abahlali beyithathile inxaxheba kwingxoxo ngalo mthetho, abanye bebengenalwazi. Thina sizi-communities ezininzi ze-BCM sifumaniseka into yoba sibizwe nje apha nge-short notice, khange sibe prepared and khange siyifumane le document. Amaqela awukhabayo lo mthetho athi ipalamente izimele ngokwaneleyo kwaye ayinamkhethe, nto leyo eyenza ibe naso isakhono sokuwathatha amandla kwimiba yocando lwemihlaba. Kubalulekile that the process siqiniseke into yobana imanejwa yipalamente, because ukuba ngabana sizayinikela to oominister nee-MECs sizobe kanti siyinikela to ii-politicians ezizawuhlala eziofisini zithathe izigqibo izigqibo ezibalulekileyo zingakhange zibe kanti ziyile ebahlalini. Ukanti ikomiti yasepalamente ithi kukhangeleka ngathi abahlali abayiqondi inkqubo yoviwo